Malawi Today. Ndikupatsani nkhani zimauno ndine Pirirani Tambala poyamba nayi mitu yake. Koti lalikulu ku Lilongwe lakana pempho la President Chakwera komanso chipani cha MCP kuti bungwe la MEC lisalengeze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko lero. Andale komanso mabungwe omwe si aboma kumangochi awayamikira polimbikitsa mtendere pa chisankho cha sabata yatha. Akuluakulu za ulimi kukalonga ati kuchedwa kukonzanso malo ochitira ulimi wa nthirira wa sikimu ya mphinga ndikamba kuti alimi sakumvetsa za udindo wa boma pa sikimuyo. Ndipo mzamasewera timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana osapira zaka 20 yagonjetsa South Sudan m'masewera ake a mu FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du. Tsono nkhani zimotsatanitsatane. Koti lalikulu ku Lilongwe lakana pempho la President Lazarus Chakwera komanso chipani cha Malawi Congress loti bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lisalengeze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko chimene chachitika pa 16 September kufikira atakonza mavuto maka madandaulo amene apereka ku bungwelo. Kalata ya bwalo la milandu imene Zodiac yaona yati Achakwera ndi MCP amafuna kutenga chiletso komanso kuti khoti liunikire zolakwika zimene zachitika pa chisankhochi ponena kuti MEC yalephera kuchitapo kanthu pa madandaulo amene anapereka. Oweruza mlandu Howard Pemba wakana kupereka chiletso koma anavomereza pempho loti mbali zokhudzidwa ziunikire nkhani. Mneneri wa mabwalo a milandu a Ruth Mputeni wati izi zikutanthauza kuti bungwe la MEC lili ndi ufulu olengeza zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Bwalo la milandu lavomera kuti judicial review ichitike au intention to koma MEC sikuletsedwa kulengeza zotsatira za chisankho chimene oweruza mlandu watsindika ntonena kuti mmene zimayenera kukhalira pa malamulo munthu amabwera kudzadandaula za zotsatira zimene mina zalengezedwa kale koma pano pamwena mpovuta kuti kuletsa chifukwa zotsatirazo zinalengezedwa ndikomwe ndipo malamulo amapereka mwayi kwa 7 days zotsatira zikalengezedwa kuti amene sanakhutire amene ali ndi zodandaula akhoza kukadandaula pansi pa presidential parliamentary komanso local government elections kusema kuti MEC ali ndi ufulu akhoza kupitiriza kulengeza zotsatira ngati pamene ali ndi zodandaula ali ndi ufulu akhoza kudandaulabe within 7 days zotsatira zitalengezedwa. So bwalo chimene lakamba zina kuti judicial review ipitirira ndithu ichitika koma MEC ali ndi ufulu akhoza kulengezabe zotsatira. Mneneri wa nthambi ya mabwalo a milandu Ruth Mputeni. Ndipo bungwe la MEC usiku wapitawo linati lilengeza zotsatira za chisankhochi lero. Anthu amayembekezera kuti Malawi Electoral Commission ibwere kuzafotokozera kuti zolengeza zotsatira za chisankho zikuyenda bwanji. Ndi uthenga umene ikupereka commission ndiyo kuti kukhala update iliyonse chifukwa chakuti commission ndiyo tanganidwa tikalengeza tikapotseza kuponya voti. Commission ili ndi masiku 8 kuti ilengeze zotsatira ndi commission pakali pano yotanganidwa kuunikira zotsatira zonse zimene tinalandira za chisankho cha president. Ndelo ngosolondera kuti commission sibwera kuzalengeza results ena aliwonse koma ikufunitsitsa kuti imalize zonse tikhale tikulengeza kuti pa chisankho chimenechi amene anapambana ndi ndani. Ndi pofuna kuti tilegire nthawi yokuti tilengeze ndipene commission yaona kuti kuli bwino apitirize kuunikira zonse zotsatira za chisankho chimenechi. Mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafriwa. Andale komanso mabungwe omwe si aboma kumangochi awayamikira ati kamba kuchita zinthu mogwirizana kulimbikitsa mtendere kuyambira nthawi ya misonkhano yokopera anthu tsiku loponya voti komanso kuwerengera mavoti a chisankho chimene chinachitika pa 16 September. Mkulu wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace mu Diocese ya Mangochi Bambo Simon Mundisiye amathira ndemanga pa bata limene lakhalapo nyengo ya kampeni ndi chisankho kuti umu ndi mmene dziko likuyenera kuyendera kuti litukuke. Apa mpando wa mabungwe a Forum for Peace and Justice komanso District Peace and Unity Committee mbomali Sheikh Ali Makalani ndi Asaidi Mbamusi anati izi ndi chizindikiro cha umodzi ndi kutukuka pa ndale kumene sikunaonekepo mbomalo. Tili ndi ripoti limene walemba Western Guta. Malingana ndi wapampando wa bungwe la Forum for Peace and Justice Sheikh Ali Makalani, magulu osiyanasiyana komanso anthu eni ake mbomali asonyeza kuti bata ndi lotheka ngati aliyense atalifuna
ndipo afufuta mbiri yoyipa yomwe bomali limadziwika nayo. Zimatheka ndithu magalimoto matani kumabisana a MCP, a UDF, a DPP, a UTM, ndi zipani zonse zimatani zimapatana mpata. Zimenezo ndi zimene ikangata Forum for Peace and Justice ndi wosangalala kunena kuti kampeni ya chaka chino ya 2025 election imeneyi ndithu anthu amvetsetsa. Omwemonso wapampando wa komiti yolimbikitsa mtendere ya District Peace and Unity Committee Asaidi Bamusi wanu umodzi ufunika kukhale khalidwe nthawi zonse osati nyengo ya kampeni yokha, ndipo mgwirizano wa mtendere omwe umasayinidwe nthawi ya kampeni uzikhala wa nthawi zonse. Mangozi nali ya ma-violence kwambiri mpaka nthawi imesa makala ya ma-violence komano tunaekesa ulendo uno wakati paipe ndi amasipate liaising committee kuno kumangozi magwira ntchito mapri election kumayambiliro kucha nthawi ya kampeni maekesa kukuma sawili ndi achinyamata azimayi ndi ma-stakeholders. Mawu ake mkulu wa bungwe la CCJP mu diocese ya Mangochi Bambo Simon Mundisiye wati polalika za mtendere komanso kupewa zipolowe atsogoleri andale aperekanso uthenga wakuti demokrasi ya dziko lino ikukhwima ndipo umu ndi momwe Amalawi ayenera kuti adziyendera kupita mtsogolo. Tikuthokoza kwambiri kwa nzika zonse makamaka amene amapikisana nawo pa zisankho zimenezi kuti anali ndi mawu amodzi olimbikitsa mtendere, olimbikitsa bata pakati pathu. Choncho pambuyo pa zisankho zimenezi tikuzindikira kuti siwina aliyense amene angawine pa zisankho, mmodzi amayenera kuwina. Magulu osiyanasiyana anagwirana manja mndondomeko yonse ya chisankho kuzindikiritsa anthu mbomali lomwe mbuyomu munkachitika kusamvana pandale komanso zipembedzo kuti adzikhala mwabata posatengera kusiyana kulikonse komwe kuli pakati pawo. Ndine Western Guta kumangochi. Akuluakulu za ulimi kukalonga ati kuchedwa kukonzanso malo ochitira ulimi wanthirira kwa sikimu ya mphinga pobwenzerapo pa yomwe inaonongeka ndi mvula ya mphamvu kumayambiro a chaka chino ndikamba kolephera kwa alimi kuti adziwe za udindo wa boma pokonza sikimuyo. Mkulu wa za ulimi mbomalo a Youngs Nyirenda wauza zodiaki kuti ndizomvetsa chisoni kuona kuti palibe chomwe chikuchitika kufika pano, kamba kuti mbali ziwirizi zikulephera kubwera pamodzi pamene alimi akuganiza kuti boma likufuna kuwalanda malo. Kauniuni yemwe akatswiri azomangamanga anachita waonetsa kuti 1.3 billion kwacha ndi imene ikufunika kuti sikimuyo ibwerere mchimake. Adam Zundaninge walemba ripoti ili. Ya ulimi wanthirira ya mphinga inayamba mchaka cha 2012 ndipo inazunguliridwa ndi mizi 13 komanso ili ndi alimi okwana 1012. Tikuyankhula pano boma sinayambebe ntchito yokonza malo kumene azitengako madzi ochitira ulimi wanthirira kamba kopitirira kusamvana pakati pa alimi komanso boma. Mukulu woona za ulimi bomali a Youngs Nyirenda ndizomvetsa chisoni kuona kuti ntchito yomanga malo kumene azitengako madzi ochitira ulimi wanthirira sinayambe kamba kolephera kuti mbali ziwirizi zimvane chimodzi pamene alimi aderalo akuganiza kuti boma lindi maplani ofuna kuwalanda malo. Anyirenda anawonjezera kuti ndalama zimene anthu akupereka sizingakwanire kuti agwire ntchito yokonzanso sikimu ipo nena kuti pakufunika ndalama zokwana 1.3 billion kwacha. Membership fikaja kama thandizira kukonza zinthu zomwe zaonongeka zazing'ono koma zomwe zaonongeka zazikulu zimakhala responsibility yathu ya ifeyo ngati aboma. Ife ya boma kuti titenge responsibility ija timafunanso eni yake alimi aonetsere chidwi chawo. President wa sikimuyi a Petros Kayuni apempha boma kuti ifulumizitse ntchito yokonza sikimuyi ponera kuti ndiofunika kwambiri kuti anthu akhale ndi chakudya komanso chuma chokwanira. Boma la Kalonga lili ndi malo 13,000 amene kutha kuchitika ntchito za ulimi wanthirira koma panopa malo okwana 2,500 hectares ndi amene akugwiritsidwa ntchito. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement undanike. Gulu lochita National Patriots limene muli nzika zokhala mdziko lino komanso mabungwe a mdziko lino ndi kunja dzulo lapereka zipangizo za umoyo za ndalama zokwana 2.5 billion kwacha ku ofisi ya za umoyo mboma la Mzimba pofuna kuchepetsa ena mwa mavuto amene akuluakulu pa chipatalapo amakumana nawo pogwira ntchito. Malinga ndi wapampando wa gululi mdziko lino Akamuzu Chiwambo katunduyo amene wachokera ku Project Cure ku America koma wafika mdziko lino ndi thandizo la Islamic Relief USA akuonetseratu chidwi chawo
pofuna kutukula ntchito za umoyo mzipatala za mdziko lino. Mkulu wa za umoyo mkhonsolo ya Mbewa Dr. Prince Chila wati thandizoli lithandiza kuchepetsa ena mwa mavuto amene amakumana nawo monga imfa za amayi apakati, pamene ati chaka chino chokha amayi 7 amwalira pobereka chifukwa chosowa zipangizo zoyenera. Vanani Nyirenda walemba ripotiri. Malingana wa mpando wa bodi ya gulu lotchedwa Patriots mdziko muno Akamuzu Chiwambo, kupereka kwa zipangizo za ntchito ya zaumoyo ku ofisi ya zaumoyo boma la Mzimba kukuonetseratu khumbo lawo lofuna kuthandiza popititsa ntchito zaumoyoze patsogolo mdziko muno. Achiwambo ati izi ndi gawo lachiwiri lobweretsa zipangizo zaumoyo mdziko muno zomwe zimachoka ku Project Cure ku America, omwe amathandizira kuti zifike mdziko muno ndas Islamic Relief USA. Koma nthawi zina chimene chimavuta kuti sitimapasa zipangizo zokwanira yayi. Ndi akamalandira katundu ngati ameneyo ndiye pamenepo ndiye kuti luso lawonso lipita patsogolo. Komanso nkani yayikulu ndiye kuti athandiza tsopano anthu ambiri a Malawi amene akusoweka. Ife pempho lathu ndirakuti katundu ameneyo timusamale. Mkulu wa zaumoyo khonsolo ya Mbewa Dr. Prince Chilwa wati katundu uyu wadza pa nthawi yake, komanso uthandiza kuchepetsa imfa za uchembere, pomwe kuchokera mwezi wa Januwale kufika pano amayi okwana 7 amwalira pobereka mbomali pena chifukwa chosoweka zipangizo zogwirira ntchito. Dr. Chilwa wati wina mwa katundu yemwe alandira autumiza mzipatala zing'ono zomwe zili pansi pa chipatala chachikulu cha mbomali. Tachita bwino kusanimena wachitira mina mbuyo komabe sikundifosanga hayi chifukwa kuti nzimayi mozi kumwalira kuti akubereka kumakhamene ndikulu khumbo lathu ndinena kuti no pamene pita pasogolopa pamene kugwira ntchito bwino izo ndionse kuti nzimayi naye sasapeze kuti no kumwalira. Inkosi ya makosi Mbewa yachisanu yomwe yayamikira gulu la Patriots chifukwa cha thandizo limeneli yalangiza ofesi ya zaumoyo boma la Mzimba kuti ionetsetse kuti katunduyo akugwira ntchito yomwe wabwerera komanso kusamala kuti ukhale nthawi yayitali. Zimene ayamba zapitirize kwa Malawi kuti tikamakamba za chitukuko munthu kuyenera kukhala munthu wathanzi kuti ukapange chitukuko. Gulu la Patriots lomwe ndi la Malawi ndi mabungwe omwe ali mdziko muno komanso kunja lati pofuna kulimbikitsa ntchito za umoyo mdziko muno lipitirira kupereka zipangizo monga izi muzipatala zonse zikuluzikulu. Malo mwa Zodiac ndine Vanani Nyirenda. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo mauno muli ndine Pirilani Tambala. Tionenso mitu yake tisanapitirire. Akuluakulu za ulimi kuwalonga ati kuchedwa kukonza nsomalo ochitira ulimi wa nthilira wa sikimu ya mphinga ndikamba kuti alimi sakumvetsa za udindo wa boma pa sikimuyo. Khoti lalikulu kulilongwe lakana pempho la President Chakwera komanso chipani cha MCP loti bungwe la MEC lisalengeze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko kufikira atakonza madandaulo awo. Andale komanso mabungwe omwe siaboma kumangochi awayamikira polimbikitsa mtendere pa chisankho cha Sabata yatha. Ndipo mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yasungwana osapitira zaka 20 yagonjetsa South Sudan m'masewero ake mu FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du. Bungwe la Insurance Institute of Malawi lati ligwiritsa ntchito msonkhano wa chaka chino omwe uchitike pa 2 ndi 3 Oktoba kumangochi polimbikitsa ogwira ntchito kuti adzika chidwi pa njira zamakono kuti ntchito za insurance zipite patsogolo. Mtsogoleri wa bungwe la Ruben Kamanga wanena izi dzulo mu mzinda wa Blantyre pamene bungwe limalandira 6 million kwacha kuchokera ku Old Mutual Malawi yothandizira msonkhanowu. Kumene kuchokera kaleko mwina timapanga zinthu timati routine mmene timaziziwira anatiphunzitsa motere pomwe anzathu amene mbali wasopanowa ali ndi machitidwe awo amagwiridwe mmene amafunira zinthu zawo zikhalire. Ndipo ifeyo ngati a industry tidakhala pansi tanawikira tiyeni tiphunzirepo ziwiri zitatu kodi anzathu amapanga bwanji kodi iwonso tingayike bwanji mugawo lathulo. Muzaona kuti ulendo uno anthu amene alipo pa panelist komanso mauji ndi anachinyepere chifukwa chakuti ufuna kuti iwo atisogolere mzimene wakufuna kuti insurance yakusogolo itengere ndi mmene wakufunira osati ife kumene kuchokera. Ruben Kamanga mtsogoleri wa Insurance Institute of Malawi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Old Mutual Malawi Rex Kadzongo wati kampani imakhulupirira kuti misonkhanoyi imagwira ntchito yofunika kwambiri poonetsetsa kuti ogwira ntchito mgawoli akugwira ntchito mwaukadaulo chifukwa chake athandizapo. Kudziwa kuti pansika pakuvuta kwambiri chifukwa ma indicators ambiri akusonyeza kuti pakuyenera kuchitika zinthu zambiri. Rex Kadzongo mmodzi mwa akuluakulu ku Old Mutual Malawi. Mzamasewero timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo yasungwana osapitira zaka 20 yayamba bwino m'masewero ake amu FIFA World Cup
pamene yagonjetsa South Sudan ndi zigoli ziwiri kwa du pa bwalo la Juba National. Enelis Fabiano ndi Sara Mulimbika ndi amene anamwetsa zigoli za Malawi kuti timuyi ikhale ndi mwayi waukulu ofika ndime ina ya mpikisanowo pamene matimuwa akuyembekezeka kukumananso lero. Mphunzitsi wa timu ya dziko linoyi Amagi Chombo wayamikira osewera ake kuti anatsatira mwandondomeko zimene anawawuza kuti achite masewerowo. Choyamba ndithokoze Mulungu chifukwa cha zigoli zimene tapeza. Chachiwiri ndithokozeso atsikana chifukwa chomvera ma instruction. Ndinawuza onena kuti tabwera kuno kuzamenya magemu awiri. Koma tionetsetse kuti game imene tili ku away ndi imene kufunika kwambiri. Funa tikapeza zigoli kwa anzathu dziko la anzathu ndi kuti ife tikhala safe. Komano ndaona unena kuti anawa asewera according to my instructions. Choyamba ndathokoze kwambiri. Anthawi zina umatha kumpanga force munthu mpira ndikudzuka bwino. Ndeneyo ngati koji naona unena kuti mwana uja pena pake anazasokonekera nde tiyesebe basi kusintha mwina kwa iye sikunamuchere bwino ndeta mwaona amene tinasintha sitinachedwe kupeza chigoli chija sikuti konda uyo si player wabwino koma nthawi zina ma players zimene iwo mayembekezera ku training ndipo akapita ku game zimasiyana ndiye nthawi zina sizimafutika kuma ngati koji kumaonerera kuti ati musiye sanadzuke bwino komano tinaona kuti tiyese mwina njira ina imene taona kuti yatithandizira ande mukaona sitinasinthe kuchokera pamene popo nthawi zina nawo amadziwana miyendo yawo ndi nthawi zina sitimafuna ife makochi tasokonezere. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana usapyola zaka 20 Amagi Chombo apanso ndipo pansiriziro pa nkhani zimauno koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Kotero likulu ku Lilongwe lakana pempho la President Chakwera komanso chipani cha MCP kuti bungwe la chisankho la MEC lisalengeze zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dziko lero. Andale komanso mabungwe omwe aboma kumangoji awayamikira polimbikitsa mtendere pa chisankho cha sabata yatha. Akuluakulu za ulimi kukalonga ati kuchedwa kukonzanso malo ochitira ulimi wa nthirira wa sikimu ya mphinga ndikamba kuti alimi sakumvetsa za udindo wa boma pa sikimuyo. Ndipo mzamasewera timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo wa Sungwana usapyola zaka 20 yagonjetsa South Sudan masewera ake ya mu FIFA World Cup ndi zigoli ziwiri kwa du. Munali ndine Pilani Tambala ziko mupokhala nafe tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazimu bwenzi losaona nyengo mauno mulindire tonge mhoni kwafunda komanso kuli mitambo yapatali madoshuluka mauno ndipo masanawa tiyembezero kupitira kukhala kwa mitambo yapatali ndiso nyengo yotentha mvula yowaza itha kugwa m'maderena maka mchigawo chakumwera ndipo mphepo ya mvuma ikupitirira kuomba pa nyanja ya Malawi pofika lachinayi tiyembezero madoshuluka kukhale nyengo ya mitambo yapatali ndiso mphepo komanso mvula yowaza patali. Mauno ku Lilongwe kwafunda ni degree 17 pomwe ku Blantyre kwafunda ni degree 20 kwa Nkabu kwafunda ni degree 24 kumangochi 22 degrees Celsius pomwe ku Mzuzu kwazizirapo ni degree 13 nthawi imene dzuwa liyembekezeka kulowa lero pa 24 September 2025 ku Lilongwe 19 minutes to 6 ku Mzuzu 20 minutes to 6 ndi ku Blantyre 24 minutes to 6 za nyengo kuchokera ku nthambi yona za nyengo ndi zomwezi mwana ndine tonge mhoni mawa wabwino amakupatsirani za nyengo ndi amazimu bwenzi losaona nyengo. Moyo ndi wamtengo wapatali chimodzimodzi munthu akatisiya ayeneranso kulandira ulemu woyenera. Pokhala membala wa Mazem timakuthandizani kukonzekera kutsanzikana komaliza pochepetsa nkhawa zanu za chuma kuti mukhale ndi nthawi yosanzikana ndi okondedwa watisiyayo opanda nkhawa. Maskimu a Mazem ali ndi ndondomeko yomwe imathandiza kukagwa zovuta ndi chithandizo cha pazovuta choyambira 750,000 kwacha pa Econoplan Scheme, 1 million kwacha pa Executive Scheme, komanso 1,500,000 kwacha pa VIP Scheme. Mutha kutenga 25% ya thandizoli ngati ndalama yothandizira zofunika zina pa zovuta. Kuti mudziwe zambiri ndi kulembetsa, imbani 4277 kapena tumizani email ku info-desk@mazim.mw. Komanso website yathu ndi www.mazim.mw. Ndondomeko zonse zidzatsatidwa. Mazim kukubweretserani mtendere wa mumtima. Nthawi zina pamapezeka
inapita nthawi mitengo ya petulo, dizelo, parafini isanakwere. Mu nthawi yayitali imeneyi mitengotu ikadatha kukwera, koma chifukwa cha thumba lapadera lotchedwa Price Stabilization Fund PSF, mitengo imakhazikika, ndipo izi zimatheka ngati thumbali lili ndi ndalama zokwanira. Ngati thumbali lilibe ndalama zokwanira, kusasintha kwa mitengo ya mafuta kutha